Հայկական տօնավաճառին բացման հանդիսութիւնը տեղի ունեցաւ երէկ երեկոյեան ներկայութեամբ զբօսաշրջութեան նախարար Ֆատի Ապուտի, ներկայացուցիչ նախկին նախարար Մեթր Ժաք Չուխատարեանի, Այնճարի քաղաքապետ Կարօ Փամպուքեանի, Կարմիր Լեռ կոմիտէի ներկայացուցիչին, երեք համայնքներու հոգեւոր հովիւներուն, ինչպէս նաեւ Այնճարի հիմնադրութեան եւ Մուսա Լերան 95-ամեակի յոբելենական յանձնախումբի անդամներուն եւ ժողովուրդի հոծ բազմութեան մը։ Հանդիսութիւնը սկիզբ առաւ Հոմէն Էթմէն Այնճարի շեփորախումբի կատարողութեամբ, Լիբանանի եւ Հայաստանի քայլերգներու ունկնդրութեամբ, ապա նախկին նախարար Մեթր Ժաք Չուխատարեան բացումը կատարեց հայկական տօնավաճառին։ Քաղաքապետ Կարօ Փամպուքեան արաբերէն եւ հայերէն լեզուներով արտասանեց խօսք մը, որու մէջ ընդգծեց, որ մուսալեռցիք բոլոր տանջանքներն ու չարչարանքները յաղթահարելով պայքարեցան թշնամիին դէմ, կառչած մնալով կեանքին եւ քրիստոնէական սկզբունքներուն։ Ապա խօսք առաւ նաեւ նախկին նախարար Մեթր Ժաք Չուխատարեան, որ իր խօսքի մէջ ըսաւ, թէ ինք հպարտ է, որ մուսալեռցի է եւ այսօր կը գտնուի Այնճար եւ կը մասնակցի այս հանդիսութիւններուն։ Չուխատարեան յայտնեց, թէ Այնճար նախապէս փոքր գիւղ մըն էր, որ այսօր վերածուած է Պեքայի ամենէն գեղեցիկ եւ շքեղ աւաններէն մէկուն։ Ապա Այնճարի քաղաքապետը զբօսաշրջութեան նախարարի ներկայացուցիչին Մեթր Ժաք Չուխատարեանին յանձնեց «Հայերը ապաստանի փնտռտուք 1917-էն 1939» խորագրուած Միջին Արեւելքի Հայ Դատի գրասենեակի արաբերէն լեզուով հրապարակած գիրքը։ Տօնավաճառին իրենց մասնակցութիւնը բերին ԼՕԽ-ի Ձեռարուեստի կեդրոնը, Քահելի կուրանոցը, Գարակէօզեան հաստատութիւնը, Հայֆուտ, ԼՕԽ-ի Աղթամար մասնաճիւղը եւ Համազգայինի Վահէ Սէթեան տպարանը։ Ներկայացուեցան նաեւ Այնճարի աւանդական ուտելիքներ, ինչպէս թոնիրով հացը, Այնճարի ձիթի բիկիղը եւ պուրման։ Տօնավաճառին կային նաեւ անհատական մասնակցողներ, որոնք վաճառքի դրած էին իրենց պատրաստութեամբ ձեռային աշխատանքներ եւ զանազան արուեստի գործեր։ Հայկական տօնավաճառին հիմնական նպատակն է հայկական աւանդութիւնները պահել եւ զանոնք նոր սերունդին փոխանցել։ Տօնավաճառի նպատակը, բուն նպատակն էր հայկական աւանդութիւնները միշտ վեր պահել եւ մեր նոր սերունդին փոխանցել, որպէսզի աւելի բարգաւաճինք եւ չկորսուի մեր աւանդութիւնները։ Մենք Լիբանանի մէջ, փոքրիկ գիւղի մը մէջ կ'ապրինք, թէեւ ենք, բայց մեր ձեռքի աշխատանքները շատ առատ է, ձեռարուեստը, ուտեստեղէնը, քանդակը, արուեստի գործերը, մեր բոլոր գիւղացիները հմուտ են իրենց աշխատանքներուն մէջը, կը քաջալերենք իրենց։ Այս առիթը ստեղծեցինք, որ համայն հայութիւնը մեր փոքր Հայաստանի մէջ գիտնայ, որ հոս օճախ մըն է, որ միայն կը բարգաւաճի։ Իսկ նախկին նախարար Մեթր Ժաք Չուխատարեան խօսեցաւ իր ընդհանուր տպաւորութիւններուն մասին։ Ես հպարտ եմ, որ Ճեպել Մուսացիի զաւակ մըն եմ։ Հպարտ եմ, որ եւ ուրախութիւն կը յայտնեմ, որ գացի Ճեպել Մուսա, այցելեցի վերջերս։ Անշուշտ, հոն երթալը յուզիչ էր, որովհետեւ երբ մէկը կը մտածէ, որ 90 տարի վերջ կը վերադառնայ այդ գիւղը, ուր իր ծնողները ծնած են եւ մեծցած են, եւ ինքն ալ առիթը չէ ունեցած հոն երթալու։ Հիմա առաջին անգամ առիթ կ'ունենանք, որ հոն երթալու, մեծ բան մըն է, մեծ բան մը կը նշանակէ։ Իսկ ինչ որ հիմա կը պատահի կոր Այնճարի մէջ, մեծ ձեռնարկներ են, որ կը պատրաստուին կոր, կը քաջալերեմ բոլոր հայ ժողովուրդը, լիբանանահայ ժողովուրդը, որ գայ Այնճար եւ տեսնէ, որ հայերը ինչ կարող են ընելու եւ ինչ աղուոր բաներ կրնան պատրաստել։ Հայկական տօնավաճառը պիտի շարունակուի մինչեւ կիրակի 22 օգոստոս։